diddorol I chi. Wel, un y gegin dy Lisa yn edrych ymlaen I baratoi'r cacen o'r yna yn y man. Ond yn gyntaf, mae fi cwestiwn I ti, Alun. Be sy'n neud ti'n hapus? Cottage pie. Ffrindiau. A tomato soup. Pethau syml. Dim yn y drefn yna. Ie, na, yn y drefn yna. Wel, dwi'n bod, ni wedi bod mas yn holi lot ohonoch chi. Be sy'n helpu dod â twtch o hapusrwydd i'ch diwrnod chi? A sy'n syndod bod bwyd ar dop y restr? Bwyd sy'n codi'n calon ni ydy lobscows, neu sŵp, neu te. Big roast. Sausage rolls, ysdi? Roast lamb, gyn butcher item. Spaghetti bolognese, rhyw fath o curry a prawns. Pizza, pasta a lasagna. Y bwyd sy'n codi'n nghalon ni ydy cael cranc, neu lobster, sticsan, a na fo sy'n ni'n hapus. Ymateb da fan'na, pobl Carmarthen a Phwllheli fan'na. Ie, mae Lisa wedi godi'n calon ni nawr gyda rhyw gacen oren. Wel, o'n i'n meddwl beth sy'n llach ar diwrnod ganol mis Ionawr, rhywbeth oren. Felly, cacen oren, Benny Weired, neu beth yw, upside down. Upside down. Felly, sy'n ots pa oren chi'n defnyddio, I fod yn onest, mae'r blush oranges yn dod mewn I dditymor ar hyn o bryd, y rhai bach coch. Felly mae'r hynna'n rhywbeth neis. Maen nhw'n mynd I fynd yn fwy coch wrth bod y tymor yn mynd mlaen. Ond wneud oren cyffredin y tro, fi wedi defnyddio rhai mowr, fwy a juicy gorau gyd. A beth dwi wedi gwneud, fi wedi dechrau, fel, fi moyn y zest, a fi moyn peth crôn. Felly beth dwi wedi gwneud fan hyn yw just defnyddio, fi wedi bod yn, fel arfer, yn rwbo'r oren yn erbyn y grater. Ond os defnyddiwch chi microplane bach fel hyn, a rwbo hwnna yn erbyn yr oren, chi'n gallu gweld, fi'n credu bod a ti'n gallu gweld faint o oren I ti'n cael. Tip bach arall I chi, os ych chi wedi gwneud o flaen llaw, dodwch mewn bowlen y bach o cling film neu mewn twb bach, achos mae fe yn colli'r juice neu'n go gloi, mewn sy'ch chi mas, so chi moyn pisius caled yn y gacen. Wedyn, mlaen at un arall fan hyn, a fi'n dangos hwn I chi, achos fi'n mynd I wneud rhywbeth gyda'r crôn nes mlaen, beth dwi wedi wneud mwyn creu'r oren ma fel hyn, yn ytrach na'i pilo fe mewn ffordd arferol, fi'n I pilo fe gyda cylleth, oherwydd, so wedi mynd ffordd ag digon fyna, chi moyn gweld yr oren, ac chi ddim yn moyn y pith ar yr oren, a chi moyn cymaint o'r crôn a gallwch chi, achos fi'n mynd I greu rhywbeth mas o'r crôn. Dim gwastraff o gwbl, mae'r rhain yn neud bach melys hyfryd ar gyfer ardurno, neu fel rhywbeth o lotion. So cymryd a gallwch chi o'r gwyn I ffwrdd, cymryd y top I ffwrdd fyd, a sleiso rhain mewn I darnau bach, just dan centimetr ydyn ni'n gweud, dim rhy dynau, dim rhy drwchus. Dwi wedi gweld oren yn cael ei dorri fel yna. Na gwyt ti? Ti'n gwybod beth, mae'n ffordd da rhwydd o wneud a mae hynna wedyn yn hyfryd I fita. Barod I fynd, Barod I fynd, lot rhwyddach na pilo fe gyda Gwynedd. A wedyn fan hyn, beth dwi'n mynd I wneud yw gosod rhai, yn gynta, bach o siwgr, bach o siwgr demerara fyna gyda fi, rhyw 2 neu 3 llond llwy. Beth yw demerara? Fe siwgr brown yw e? Siwgr brown yw e, ond dyw e ddim yn toddi cweit yr un ffordd â unrhyw siwgr arall. Mae'n aros yn fwy crisp. Chi'n yma'n yn gweld ar top cacen mwyn creu fel yr sparkle bach ar y top. A wedyn fi'n mynd I fynd rownd ar hyn, fi'n mynd I dod I ambell un dros y llall, ond chi'n moyn gorchuddio gwylod y gacen I gyd, a chi'n gallu gweld pam, as os chi'n gweld yr un fi wedi gorffen fyna. Ie, mae'n edrych yn neis. Chi'n gallu gweld ôl y patrwn mewn, so gorchuddio'r cyfan. Mae rhyw gles, ie! Ti wedi gweld? Gewch chi weld beth yw'r gles mewn munud bach nawr, so ddod ni hwnna mas o'r ffordd, a wedyn symud mlaen at y gacen. Felly, sbwng yw e, ond gyda almonau. Felly, mae gyda fi'r siwgr a'r menyn fan hyn wedi curo at ei gilydd. A mewn at hwnna, fi'n mynd I osod 4 wy. Pedwar, eitha lot ydw e, neu? Wel, mae te 250 o flawd fan hyn. Felly, mae tua... Na, mae fe'n weddol arferol, odi. Fel arfer. Ni ddim yn gwybod, yn pedwar yn swnio lot I fi fyna. Mae un wy medium yn pwyso 60 gram. Iawn. Ei bob 60 gram mewn sbwng Victoria, chi'n ychwanegu 60 gram o flawd o fenyn ac o siwgr. Felly mae tua'r un peth â hwnna, really. Fel chi'n gallu gweld, yw wyau a braster menyn ddim yn gyfeillgar iawn, dyn nhw ddim yn mynd at ei gilydd yn rhwydd iawn. Felly mewn a bach o flawd I helpu'r broses I ddechrau, a wedyn gallwn ni ddod i'r gweddill mewn, defnyddio peiriant I wneud hwn digon rhwydd, ond fi'n cael dangos pwy mor rhwydd mae I wneud heb unrhyw offer. Lot o bobl yn gweud bod ddim gyda nhw'r offer a bod ddim hyn a llall gyda nhw. Does dim eisiau. Llwy bren a bowlen yn ffain. Fi'n mynd I osod bach o vanilla mewn fanna I wneud
e tym bach fwy cyfoethog. A mae hefyd yn neud yr wyau yn llai... So chi'n blasu'r wyau os ydych chi'n dod i tymau bach o vanilla mewn. A hefyd yr almonau man fyna'r ground almonds ath mewn. A mae hwnna'n neud y gacen tymau bach yn fwy cyfoethog falle ac yn fwy llaeth. Felly hwnna i gyd yn mynd at ei gilydd. A mae oren yn dda i ni, yn dwi? Mae'n codi calon. Yndi, mae'n un o beth mae'n galw nhw'r mood boosters. Ie, a mae'n booster the food. Mae'n y vitamin yn y fe. Wel, vitamin Mae lliw yn codi calon hefyd. Mae'n oren, mae'n liw... Reit, cyfoethog, dyri. Ydy, ti eisiau bita fe? Ie. Os ydych chi'n Alun, dyw Alun, fel ni gyd yn gwybod ar y raglen yma, yn eitha ffysi. Mewn â hwnna dros yr orennau, a wedyn gofalus wrth bod chi'n just yn symud e'n bwyty, just dros y top, fel bod e ddim yn symud yr orennau o dano. Nawr, i'r hynna honno chi sydd falle yn coginio'n ymal, fe welwch chi fan hyn, yn hytrach na papur gwrthsain, yr greaseproof paper, beth fi wedi defnyddio tro yma yw rhain. Chi'n gallu prynu nhw a chi'n gallu ail ddefnyddio nhw i fynd rownd y tin. Felly fi wedi defnyddio tin lle mae'r gwylod yn dod i ffwrdd. Lot rhwyddach chi gael e mas ar y diwedd. A wedyn, bod fi wedi dod ar orenau ar y gwylod, oedd gyda fi darn o'r papur yma ar y gwylod a chi jyst yn dod i hwn o amgylch. A mae fe'n ffordd gret mewn arbed arian yn y pen draw, a mae hefyd yn dda fel bod ni'n mynd gwasgraffu cweith cymaint. A faint mae'r gacen am mewn i'r ffwrn nawr? Tua awr, a 160. Felly tipyn o amser. Wel, da ni'n edrych ymlaen i flasu nes ymlaen. Na ti'n mynd i fod yn gwneud rhywbeth ar ben y gacen hefyd? Ydw, hifen ia ar darnau oren mae fe'n gyda fe. Edrych man. Reit, cyn bod ni'n ffarwelio am y tro, wyt ti yn licio nofio mewn dŵr oer? Na, dim yn gwybod. Dwi'n mynd gael dŵr, sôn am ddŵr oer. Digon teg. Wel, dyna ni falle, dyna ni. Achos da ni gyd i clywed yn do am ddyddi. A diolch yn fawr y ti o'na. Reit, amser blasu, Lisa. Dyma ni. Wel, dyma'r gacen. Ar ôl fod y mas o'r ffwrn, mae hi'n dal, mae eisiau rhyw 20 munud fach arall falle. Siwr na mynd o mas, gallwn chi oeri tyma bach, wedyn dod i plat dros y tin, a wedyn mae eisiau droi ben i weired. Reit. Dyna fel mae'r gwylod yn dod i'r top. Yr upside down yn fe? Ie, pidwch gwneud y rhy gloi, achos sy'n rhywbeth yn mynd o le, mae'n ar dan, mae'n dwy, yn enwedig achos bod ar orennau yn llon siwgr. So, nath ddoi o chi sylweddoli gyda bod na bach o sglein ar hwn. Dwi ddim yn dod mas yn disgwyl cweit fel yna, dwi'n yn bell off, ond beth sydd â fi fan hyn yw marmalade. A fi wedi dod i fe yn y microdon am jyst rhyw 30 eiliad, tan bod e jyst yn mynd bach yn fwy fel jam. A na gyd wedi wneud yw jyst brwsio hwn arno a wneud e'n eitha tewn, wedi rownd yr ymylon i gael rhoi sglein a hefyd mae'n fwy o flas, mae'n fwy o felystra a mae jyst yn disgwyl yn hyfryd. Llwch chi'n neud hwn, lot o gocennau gyda llaws. Os cacen gyda chi sydd wedi mynd mach yn sych, defnyddiwch jam neu hyd yn oed siwgr a dŵr a dod i fe dros y sbwng, mae'n rhoi tipyn bach o lleithder nôl mewn fe. A dyna ni. Dyna'r sglein. Dyna'r sglein. Wedys i gynnau bod fi'n mynd i wneud rhywbeth gyda'r pîl yma, a beth dwi wedi wneud fan hyn yw dod i fe mewn dŵr berwedig a'i ferwi fe am ryw hanner awr. Tynnu'r dŵr i ffwrdd a dechrau tos. Mae eisiau gwneud y ddwywaith, falle tair gwaith os ydych chi'n moyn. Mae'n tynnu'r glas chwerw mas o'r peth. O'r cae. Felly, a wrth gwrs mae'n ei goginio fe, mae'n neud e'n felys, yn y genfelys, mae'n neud e'n soft nice. Wedyn, ar ôl iddyn nhw fynd yn soft, pwyswch nhw, ond da fi 72 gram fan hyn bwr yma. 72 gram o siwgr a 72 gram o ddŵr, berwi fe nôl, so mae'n mynd yn syrup, a mae wedyn yn y pen draw, maen nhw'n mynd fel hyn, maen nhw'n soft. Fel rhyw losynen fach o'n hyn. Gwmwys fel losynen. A'i gwybod hynna off, fi jyst wedi toddi bach o beth yw hwn, siocled fan hyn, a jyst i gosod nhw fel hyn, a geth rhywun un fanna. Mae'r hyn yn gret fel losyn. Ne, maen nhw hefyd yn neis ar... Chips, dyn nhw. Dyn nhw'n blasu fel chips. Felly fan hyn nawr ten, dydyn ni 3 mas fan hyn. Fi wedi torri hwn yn barod. Felly dyle hwnna i ddod mas yn gogloi. Mae'n edrych yn neis. I fe'n gyda fe, fi wedi dod i hifen fanna dwbl wedi chwipio. Gallech chi ddod i bach o contro mewn sy'ch chi moyn. Unrhyw alcohol, falle rhywbeth a oren yno fe. Fi wedi dod i bach o fel mewn yn hwnna i felysu. Ti'n hoffi hifen, yn dwi ti? Hifen i fi, please, Lisa. A hifen ia i fi, please. So mae hwn, ddech chi'n gallu blasu, just tamed bach o'r melystra yn fanna. Hifen ia i ti, fan hyn ten, gyda'r un ar siocled ag oren. A wedyn fi'n defnyddio rhain, just i orffen off, just i gael neud nhw i ddisgwyl yn ddeniadol fel yna. Ti wedi gadael y siocled na i sychu wedyn, ie? Ie, does dim rhaid, mae hwnna fanna. Efo hifen ia yw hwnna? Na, hwnna yw'r hifen ia. Diolch, Lisa. So, chi'n gweld, mae fe'n eitha llaeth tu fewn, a mae hwnna'n para, mae'n achos bod yr almonau mewn, mae'n gacen sy'n aros yn dda am 2-3 diwrnod.
Mae'n eich yn fendigedig, mae'n blas yn fendigedig. Beth sy'n fan ma, boys? Amseru daw, ti Jim. Ac os ydych chi eisiau reseitio gyda llaw, wrth gwrs, mae'n gyd ar gael. Hyfryd, Lisa. Dwi'n gret, ydych chi'n edrych yn y flash iawn. Hifen neu hifen iawn? Hifen iau fi, os Hifen iau i ti, oce. Da ni'n clasio braidd, dyn nhw. Na, ydych chi'n edrych yn dda, beth ydych chi'n poeni am hynna. Looking good, looking good, boys. Beth sy'n gen ti ni heno te? Heno, rhyw gymysgedd bach. Da ni'n mynd yn cwrdd ag aelod newydd o deulu Sw Môr Môn. Mae hwnna'n anodd i ddeud. Dwi wedi bod yn practisio hwnna. Sw Môr Môn. Môn. Edrych ymlaen i glywed am y crwpan fôr. Mae Owain Gwynedd wedi cael penwythnos prysur efo tîm Cader Olwyn Cymru, tîm rygbi Cader Olwyn Cymru, cyn iddyn nhw fynd ar daith i America. Cwbl o gemau pwysig, felly edrych ymlaen i weld nhw'n ymarfer. Iestyn Wyn a Meili Rhys fydd yma yn y stiwdio, gen nhw bodlediad hynod boblogaidd, esgusodwch fi, maen nhw wedi ennill gwobra bethau. Dwi ddim yn meddwl bod o'n bodlediad cystal ar Corridor Ansicrwydd. Efo Malcolm Allen ac Owain Tudur, ond na i ddim ffrio fo nhw heno. A wedyn, ie, mae'n gystadleuaeth hefyd yn does. I godi calon, dwi'n yn coelio ar Blue Monday, fod yn onest. Na ni chwaith. Da ni'n mynd i wneud yn siŵr bod bobl yn gwenu, mae'n hamper i ennill, wrth gwrs. Ie, a ti sôn am gystadleuaeth hollol newydd fan'na, wrth gwrs, yn wahanol i... Un i gael pna, mae hwn ar fi'n cael am 3 o'r gloch. Mae'n cael am 3 o'r gloch, felly ewch ati sydyn iawn i ffonio. Ti al Cacen? Ie, gymau. Ie, mae'n neis iawn, trefo. A ti'n ma be, ar ôl ti lyncio hwnna, mae gen ti job yn bach pwysig. Os, ie. Achos, Lisa, mae'n ddyn nhw'n ddeitha special i ti, heddiw dyn ni? O, ti wa? O, diolch yn fawr. Mynd i trefnu hwnna'n special i ti, Lisa. Dim ond ti byd o gofyn sawl blwyddyn. Diolch yn fawr iawn. Na. Dwi'n eisiau gwybod am yna. Ei, mae heddiw'n digon o Blue Monday, mae'n dda i dredu. Ond pa blwydd apus, ti'n neud rhywbeth neis, na di ma? Wel, fi ar pnawn da. Nes i'n cwcan bore yma, byddwn ni'n mynd mas i'r rhywle bach neis heno. O, neis. Neis iawn. A ti ma yn bwydo ni'n tri fan hyn ar pnawn da. A fi'n teimlo fi'n yn blush. Pemblwydd apus. Diolch yn fawr. Pemblwydd hapus iawn. Ie, joia gweddill diwrnod. Ym Mhenblwydd ddydd mercher, reit? Mae'n disgwyl present. Diolch mot am o'i gan o ti. 100%. Dyna mi fwys... Come on. Reit, dyna ni gobeithio bod ni wedi llwyddo roi gwyn ar eich gwynebau chi heddiw. Fyddwn ni'n ôl efo chi fori am 2 tipio a roi trefn ar eich arian. Ie, a siwrne anhygol un o'n gwylwyr ni i golli pwysau. Ond y dilyn y newyddion ar tywydd nesaf ar S4C, Prioras 5,000. Diolch am wylio. Tan y fori. Rhawn da i chi. Rhawn da i chi. Wel, neis iawn.